Prêtre de Jésus-Christ, la vérité vous garde. Prêtre de Jésus-Christ, la vérité vous garde. Ah, soyez ce que pense une foule bavarde, ou ce que le penseur lui-même dit de vous. Bassement orgueilleux, haineusement jaloux, avare, impur, dur, la vérité vous garde. Et, de fait, nul de vous ne risque, ne hasarde, un seul pan du prestige, un seul pli du drapeau, dans la doctrine exacte du bien et du beau, est là, qui vous maintient entre ces hauts dilemmes. Plats comme les bourgeois, vautrés dans des télèmes, ou guindés vers l'honneur, pharisaique alors. Qu'importe, si Jésus, plus fort que des cœurs morts, règne par vos dehors du reste incontestable. Culte respectueux, formule respectable, un emploi libéral et franc des sacrements, car les temps, du moins, dans leur relâchement, parmi plus d'une bonne et délicate chose, laissaient tomber l'affreux jansénisme morose. Et ce seul mot sur votre enseigne, charité. Mal gracieux, sans goût aucun, même affecté, pour si peu que ce soit d'art et de poésie, capable d'un bout de lecture choisi, d'un regard attentif, d'une oreille en oreille, puis qu'inconsciemment hostile, on dirait, à tout ce qui vit dans l'âme effleurée et s'allume. Plus lourd que les marteaux et plus lourd qu'une enclume, sans même l'étincelle et le bruit triomphant, que fait, si Jésus a, pour séduire l'enfant, et le sage qu'est l'homme, en sa double énergie, votre théologie et votre liturgie? D'ailleurs, main d'entre vous, troupeau trié déjà, valent mieux que le monde autour qui vous jugea. Lise clair, vise droit, entende net en somme. Vive et pense, plus que non pas un autre homme. Que tel, mes chers lecteurs, que moi, cet écrivain, tant leur science si courte et tant mon art est vain. C'est vrai qu'il sort de vous comme de votre maître, quand même une vertu qui vous fait reconnaître. Elle offusque les sots, ameute les méchants, remplit les bons d'émoi, révérends et touchants. Force indéfinissable ayant de tout en elle, comme surnaturelle et comme naturelle, mystérieuse et dont vous allez investi, grand par comparaison chez les peuples petits. Vous avez tous les airs de toutes, sinon toutes les choses qu'il faut être en l'havre de vos routes. Si vous ne l'êtes pas, du moins vous paraissez, tel qu'il faut et semblez dans ce zèle empressé, poussant votre industrie et votre économie, depuis la sainteté jusqu'à la bonhomie. Hypocrisie émet un tiers ou nullité, bonhomie, on doit dire en cœur et sainteté. Puisque nous croyons toujours le bien de préférence, mais c'est surtout ce siècle et surtout cette France que charme et que bénit quelque fin de Dieu. Votre ombre lumineuse et réchauffante un peu. Seul bienfait apparent de la grâce invisible sur la France insensée et le siècle insensible, siècle de fer et France, hélas, toute de nerfs. France d'où tes talents partout comme des cerfs, les principes respect l'honneur de sa parole. Famille, probité, file en bande folle, siècle d'âpreté juive et d'ennui protestant, noyant tout, le superbe et l'exquis des instants, au remous gris de mer, de chiffres et de phrases. Vous, fardeau parmi ces brumes et ces gaz, ah, luisez-nous encore et toujours jusqu'au jour, jusqu'à l'heure du cœur expirant vers l'amour, divin, pour fleurir éternel dans la même, charité loin de cette épreuve froide et blême. Et puis, en la minute obscure des adieux, flambez, torche dansant, et allumez nos yeux à l'unique beauté, toute bonne et puissante. Brûlez ce qui n'est plus la prière innocente, l'aspiration sainte et le repentir vrai. Puisse un prêtre être là, Jésus, quand je mourrai.